Dam maw Zomi, ZN TV kalsim thuthak tangkona panin hong muak ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng US gam sung Zomi High School zo le US galkap semte pulakna a zom. Golden Jubilee bawl ding lungdampihna. Online pan Mangpau le Manglai kisin thei ta. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. LCEC sangpi pan sangsia mi li US hong zin ding. ZBCA OP teng BWA General Council meeting va kah. ZCD MP teng in sang naupangte ading sia cialsak. Tedim khuapi sung nektawm vanman tuamtuamte. Tedim khuapi sung le khuapi huam khempeuh ah zu kikham. Tuipi khua ah zu kizuak nawn lo. Tonzang ah party zum thak khat kihong. Zogam ah music van zuakna saipi kihong ta. Zogam ah Kawlte le Koreate movie kizaih ding. YPA in mawhpaihna nei. Kawlgam ah uliante mah in leitang valh tum. MP te thusit ding committee thak kiphuan. H1N1 natna tawh Kawlgam ah mi 34 si khin. Kawl kumpi le Karen makaite thu kikum. Zangkong ah lungphona kinei ding. Meiteite hawlkhiat ding vai kikupna om. July 17 ni ciang Kawlgam kilok thei kha ding. India ah model minthang khat galkap tum. Motorcycle tawh leitung kimvial Kawlgam mi nih Russia tung ta. Philippines President Rodrigo in China kap dingin US hanthawn. US gam sungah lungsim damlohna hangin kithah kisuamna tam ci-in NTAC in tangko khia cih teng tangkona ong nei ning. ZNTV pan zaksakna le lungdam kohna a beisa huna kong tangkona uh om bangin Pu Leng Tong Pau No inn neih zawh nading US gam sung Zomite sung pan panpihna sum ong kipuak ziahziah laitak hi-in, tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna pan a kigawm 73 ong kihel khinin, a sum in dollar 4380 kingah ta hi. Hih sum kaihkhopna pen tukha July 31, 2019 ni ciang kisang ding a, sum ngah khempeuh ZYA Myanmar Headquarter kipuak ding hi. A tawm a tam ci loin Zomi a tam theithei i kihel zawh ding ong hanthawn phapha ung. Panpihna sum a pia nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Tual Sawm Lian, phone number Viber 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak panin thu kiza thei ding hi. Sumkhak nading tawh kisai US gam sung Bank of America a zangte adingin a tunga phone number tawh Zelle pan kikhak thei ding a, Facebook pan zong kikhak thei ding hi. Sum ong khak peuhmah in theihsakna nong bawl ciat nadingun ong theisak ung. US gam sung Zomi a kuamah peuh thasan in mapang khawm ciat ni. Thuthak a kicing zaw in US gam sung Zomite sung thuthang, US gam sung Zomi High School zo le US galkap semte pulakna a zom. Thupuak Pu Pau Khup. US gam sung Washington State, Seattle khuapi a teng Pa Sian Khan Suan le Nu Niang Lawh Nuamte tapa Tang Cin Suan Khai in tukum in high school gualzawhna hong ngah hi. US galkap pulakna a zom. Thupuak Pu Nang Pan Lian, Buansing. Zogam Lailo khuami, US gam Charlotte khuapi a teng Pa Thang Suan Lian le Nu Vung Deih Liante tapa Tang Cin Sum Mang, Sum Mang pen a beisa 2017 kum in US Marine lut hi. Golden Jubilee bawl ding lungdampihna. Zogam Nahnuai khuami Tulsa khuapi a teng Pu Neng Khua Hau le Pi Zen Khua Niangte amau nupa kiten zawh kum 50 cinna Golden Jubilee ong tung ding July 20, 2019 ni ciangin Tulsa khuapi sunga om Zomi pawlpi lian pen khat ahi FGAIM biakinn ah nopci le thupi takin bawl ding cih thu kiza hi. Pu Neng Khua Hau pen FGAIM pawlpi founder le senior pastor a sem Reverend Doctor Dam Suan Mung pianpih lai zom a upipa uh hi-in ta pasal sagih, ta numei khat le tu 15 nei uh hi. Amau nupa cidam khansawt in kum tampi ong dampih nading uh ZNTV in thu kingetpih hi. Online pan Mangpau le Manglai kisin thei ta, thupuak Tang Thang Bawi. US gam sung Zomi sangnaupang pawlkhat kipawlkhopna The Mastermind Organization te vaihawm siamna tawh US gam sunga om kum tam khin nu le pate le sangkah nawn lote a ding khualna tawh online pan Manglai, Mangpau thei nuamte a ding kisin thei ta cih thumanpha kong tangko uh hi. Hih online Mangpau Manglai sin theih nading pen kalsim in Nilai ni Wednesday nitak nai 8 PM Central Time hun sim in The Mastermind Organization Facebook page le YouTube te panin ong khahkhia den ta ding uh hi. Tuate i et kawm in The Mastermind Organization Facebook page like le follow na na piak tek nading un zong kong hanthawn uh hi. Hih ci banga mipih sapihte deihsakna tawh vai ong hawmkhia Zomi siamsin, Zolia, Zotang khempeuh ZNTV min tawh zahtakna lianpi kong pia uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuasungah Zomi nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC bus ah zakap nai tha 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le a lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC bus ah assembly mechanical nai tha 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le a lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Zomi tampi nasepna mun Whirlpool thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha 11 le sen 50, nasep hun second shift nitak lam nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang ciang, nai tha 12, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bek hi loin a dang mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan zui-in nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siaudan ding tawh kisai a mun ah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phih thei ngap lote ading Sia Hau Suan Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. LCEC sangpi pan sangsia mi li US ong zin ding. Ong tung ding July 22 pan 26, 2019 hun sungteng US gam Florida State Pensacola khuapi ah om Pensacola Christian College ah Professional Development Seminar kinei ding a, tua seminar a kah dingin LCEC pan sangsia mi li US ong zin ding uh cih thu kiza hi. Tua sangsiate ahih leh khatna Sia Nang Sian Dong, Principal, nihna Sianu Cing Ngaih Hau, Dean, thumna Sia Thawn Za Tuang, Board Member, Sport lam makai, lina Sianu Dai Khawm Ciang, Founder Director cihte hi-in, siamah ciang pen sanggam u le nau kawmkawm dingin a beisa June 25 ni-in ong tung khin ta-in US gam tung khin LCEC sang naupang luite tawh zong kimuhkikna hun nuam khat zang thei uh hi. A dang sia teng thum pen July 18 in Kawlgam pan ong paikhia ding uh a, July 22 in Pensacola ong tung ta ding uh hi. LCEC sangpi pen preschool pan tan 10 ciang a sin sang naupangte kahna hi-in, 2019 kum sung sang naupang vekpi 1064 pha hi. LCEC ah staff vekpi 103 pha uh hi. Laisin ding kumpi pan a kipia khempeuh banah khatna Bible Morals, Bob Jones University pan, nihna Science, Bob Jones University pan, thumna Music, Keyboard, Violin, Drum, lina PE and Football, ngana Arts, gukna English, Collins, Northern Ireland te phalna tawh. Sagihna, tan 8 pan tan 10 border omte Bible study Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday sim kinei den. Giatna, Sunday nitak nai 6 pan nai 7 kikhop Mangpau a nei in border omteng amau le amau kipantahsak uh hi. Tua banah Siamah Ciang vaihawmna tawh Tedim khuapi Lawibual vengah tulai khuahun tawh a kituak standard a nei mahmah ansai khat zong hong thak uh a, a min Louis Cafe ci uh hi. Hih ansai pen LCEC ah sang kah ngei sang naupang 2016 a tan 10 man Tang Mung Sian Sang in tan 10 a man ciang amau ukna ahi an huan tentan kikahsak in a man ciang Tedim ah saihon ding tupna nei ahih manin amah tawh kipawl in a hon uh ahi hi. Mun le mual, an le tuite siangtho le limci mahmah ahih manin an ne mipi kidim zihziah den cih thu kiza hi. ZBCA OB teng BWA General Council meeting pakah a beisa July ni 7 pan 12, 2019 hun sung teng Bahama gam Nassau khuapi a kibawl Baptist World Alliance BWA General Council meeting ah USA gambup Zomi Tuiphum pawlpite kipawlkhopna ZBCA pan OB teng meeting va kah thei uh cih thu kiza hi. Hih meeting sungah ZBCA General Secretary Reverend Pau Khan Khai in gam tuamtuam pana meeting kah ah ong paikhawmte mai-ah Lai Siangtho sinsakna Bible study piakna zong lungkim huai takin va nei thei hi. Tua bek tham loin hih khawmpi hun sung mahin Zomi Tuiphum pawlpite kipawlkhopna ZBCM zong BWA in pawl lut member khat in sanna ong neihsak ta uh ahih manin Zomi bup in kilungdampih mahmah hi. Hih meeting sungah Kawlgam panin ZBCM President Reverend Tuan Khan Mung, England pan ZBCM Consultant Reverend Dr. Gin Khan Khual le ZTS Vice President Reverend Dr. Cin Sian Khai cihte le India pan EBC General Secretary Reverend Pau Khan Mang Guite zong va kah thei ahih manin Zomite mainawt mahmah i hihna kilang semsem hi. Meeting kah a kuankhia sia khempeuh cidam takin inn lum ong tun kik tek nading uh ZNTV in thu kingetpih hi. Zogam Thuthang, ZCDMP teng in sang naupangte ading Sia Cialsak thupuak Pu Kham Pian Thang. A beisa July ni 4 pan ni 6, 2019 sung teng gambup pilna lam khantoh nading committee ah secretary a sem MP Pu Kham Khan Thang ZCD in Cikha, Haicin, Tuimui, Tuimang, Darkhai High School te ah sang naupangte, nu le pate, khuasung makaite, sangsiate le sang khantoh nading vaihawm pawlte tawh kimuhkhopna va nei kawikawi hi. Hih khuateng 2018, 2019 laisim kum ZCDMP te in Cikha ah gawmkhawm a Sia Hoih Cial in laihilhsak a, a beisa 2018, 2019 pilsin kum in tan 10 mi 40 bangin lungdamhuai takin gualzawhna hong ngah thei uh hi. Kum dang sangin a zah khat in lai ong gualzawhna a ngah khang pah lian hi. ZCDMP pu ten sang naupangte nek le dawn ding le a kitangsamte huhna ngetsak kawikawi uh hi. 2019, 2020 laisim kumah zopzawh nading a hanciam laitak uh hi ci-in Voice of Zomi Media tungtawnin kiza hi. Tedim khuapi sung nektawm vanman tuamtuamte thupuak Pu Kham Pian Thang. Antang i yamen a limte ip khat 40,000. Antang i yamen a lim phalote ip khat 36,000. Alu tawi khat 1,500, lothang san tawi khat 1,000, lothang kang tawi khat 2,000, mehthuk tawi khat 1,500, sathau tawi khat 3,000, besan tawi khat 2,500, ngasa tawi khat 10,000, aksa tawi khat 10,000, gawbi pak khai khat 1,000, nahtang a neute khil khat 1,000 cih bangin kizuak a, nungkum sangin tukum 2019 sungah van man khang zaw cih thu kiza hi. Tedim khuapi sung le khuapi huam khempeuh ah zu kikham. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State kumpi vaihawmna tawh a beisa July ni 1, 2019 ni a kipanin Zogam Tedim khuapi sung le khuapi huam sunga om khua teng khempeuh ah zu laisen nei lote zu zuak thei lo, huan thei lo ding ci-in Tedim 12 Administrative zum panin gen hi. Zogam Tedim khuapi huam ah zu license nei 35 bang om a, tua lo zu zuakna sai le zu huanna inn khempeuh in license nei lo uh ahihna hangin palikten zu zuaksak nawn lo, leisak nawn lo uh hi. License nei lopi a zu zuak le a huante palikten a theih le a zu, a van, a mi a vekin man gai thei uh hi. Tedim khuapi sung le khuapi huam ah zu zuakna sai le zu huanna inn a kigawm 130 bang om hi, ci-in Tedim palik ulian khat in gen hi. Tedim khuapi huam ah zu kikhamna khua 11 bang om a, tuate in khatna Lunmual, nihna Heilei, thumna Langzang, lina Pangsak, ngana Zangtui, gukna Sialtui, sagih Hiangawn, giatna Suangzang, kuana Suangphei, 10na Taklam, 11na Tuitawh cih khuate hi-in etteh huai takin zu kham zo uh hi. Chin State ah Thantlang in 2013 kum a kipan tuni dong biakna sia khempeuh le kumpite kikop in zu kham uh a, a khuasung uh siangtho in khangno a khuasuak mipil tampi piangpah uh hi. Chin State Hakha khuapi ah zong zu kikham zo ta ci-in kigen hi. Tuipi khua ah zu kizuak nawn lo, thupuak Pu Thang Bawi. Zogam ah zu kilim zatna tawh a minthang Tuipi khua in zu zuak phal nawn lo cih thu kiza hi. Zu zuakte le zu nete kikal ah thukimna ngah ta uh ahih manin July kha ni 1 ni a kipan Tuipi khua ah zu zuak kikham ta ahi hi. A beisa hun in innkim in zu bil in zu ne lo om mel lo hi. Zingsang khuavak ma nangawn in zu nek a kipan ta om ngei hi. Khuadang sangin zong zu kimansak zaw uh ahih manin khuakim khuapam panin zong zu a kilei ziahziahna khua khat zong hi ngei hi. Tonzang ah party zum thak khat kihong, thupuak Pu Thang Bawi. A beisa July kha ni 7 ni-in Tonzang ah party zum thak khat kihong cih thu kiza hi. A party min pen United Democratic Party, UDP ahi hi. Hih UDP party phungpi pen Zangkong ah om a, a makai U Caw Min hi-in Chin State bup makai dingin Tonzang pan Pu Cin Min Lian Thang teel uh hi. Tonzang UDP zum ding July ni 7 ni zingsang nai 7 in Reverend Thang Za Sang in thungetna tawh honsak hi. Hih zum honna ah makai Pu Cin Min Lian Thang, Pi Vung Suan Dim, Pu Hau Suan Mang, Pu Hang Khen Mang le makai pawlkhat kihel thei cih thu kiza hi. Zogam ah music van zuakna saipi kihong ta, thupuak Pu Thang Bawi. Yamaha company te tawh kizom in Kawlgam khuapi Zangkong le Mandalay khawng a te mah tawh a kibang music saipi Zogam ah kihong ta hi. Khat pen Kawlpi ah kihong in khat pen Tedim ah kihong hi. Music van a nam kim phial in kikoih a, Zangkong tawh a man kikim lel ci hi. Vaikhak nop a om leh zong kivaikhak thei ci hi. Kawlpi ah sai min pen Turia Music Store hi a, Pu Chau Lan, Pangpi veng ah om hi. Tedim ah sai min pen The Cornerstone Music Zone hi a, Lawibual veng ah om hi. Zopau tawh kidawp thei ziauziau ding hi. Phone tawh a dawp nuamten Kawlpi phone nambat 9428299944 le Tedim phone 9422188598 ah kidawp thei ding hi. Khuadang pana hong pai music van lei dingte zong lamsap sik uh cih thu kizak beh hi. Zogam ah Kawlte le Korea te movie kizaih ding, thupuak Pu Thang Bawi. Myanmar Idol kidemna ah makai khat le Kawl nungakte pahtak mahmah khat ahi Caw Thet Aung te Korea te tawh kikop in Zogam ah Zohsin movie hong kizaih ding uh cih thu kiza hi. Video zaihsiam minthang Sin Zo Mong Mong in zaih ding a, hih Zohsin zaihna ah Kawlgam sum million 500 zang ding ci uh hi. Kawl numei kineihsiam minthang Wun Mung Sui le Meitan Nute zong kihel ding a, Korea kineihsiamte zong hong pai ding uh hi. Tedim, Falam, Khalkha, Thantlang le Korea gamte ah zaih ding uh hi. Caw Thet Aung pen Chin State a tagah khat mun panin kineih ding a, movie thulu ding pen Meite tunga paak hi ding cih thu kiza hi. YPA in mawhpaihna nei. Thupuak Pu Thang Bawi. Young Paite Association, YPA, Dorcas Veng in July ni 10 ni-in mawhpaihna thu tangko khia uh hi. A genna uah July kha ni 9 ni-in Calvin i miten YPA Dorcas Veng Unit i Secretary ahi makai Pu G Kam Sang Lian thatlum ding zahdong in ama inn phual tektek ah vauna nei uh hi. Pu Kam Sang Lian pen veng sungah cidamna le bitna a om theih nadingin nakpi takin na a sem khat hi-in YPA in hih bang gamtatnate zadah mahmah ahih manin mawhpaihna sang pen kipia ci hi. Tua banah mailamah hih banga gamta a om lai le kikoih khong nawn lo ding ci-in tangkona bawl uh hi. Kawlgam thuthang. Kawlgam ah uliante mahin leitang valhtum. Thupuak Pu Thang Bawi. July ni 10 ni-in Mekong Regional Land Governance, MRLG te leitang tawh kisai tangkona khat nei uh hi. Amau a genna uah a beisa kum 25 sungin Kawlgam ah ancinna leitang dinga kipia eka 5.1 million lakah a langphial Kawl galkap uliante le U Thein Sein hun sunga kiphuan Vacant Fallow and Virgin Land Management Committee te khutsung tung ci uh hi. Tua banah Chief Minister te le a nuai vuah a kaihza tamten zong a banbanin ngiat toto lai uh hi ci-in gen uh hi. MRLG ten a tangkona uh Naypyidaw a Grand Amara Hotel pan July ni 10 ni-in hawmkhia uh hi. MP te thusit ding committee thak kiphuan. Thupuak Pu Thang Bawi. MP pawlkhat tungah lungkim lohna mipiten Kawl kumpipa U Win Myint le Kawl thudotpi Aung San Suu Kyi te tungah direct in khia uh hi. Tua a khiat a thuak MP pawlkhat thusit thuak ding uh cih thu kiza hi. Irrawaddy Hluttaw in thusit committee July ni 7 ni-in phuan khin ta hi. Committee makai U Htwe Aung in a genna ah mipite lungkim lohna pen a diakin nam nga pha hi. Khatna, MP te outreach pai ngei lo uh. Nihna ah mipi tawh kimuhna bawl ngei lo uh. Thumna ah a lum a let a gamta uh. Lina ah thuneihna uangzat lua uh. Ngana ah buaina a om zangleite ah man putu khawng va zaih sese uh. Tua teng hi phadiak ci hi. NLD CEC khasim meeting pen July kha ni 5 ni-in nei uh a, tua lai ah zong NLD Vice Chairman Dr. Zaw Min Maung in a genna ah MP te tungah mipite lungkim lohna tam tektek ci-in gen beh hi. H1N1 natna tawh Kawlgam ah mi 34 si khin. Thupuak Pu Thang Bawi. H1N1 lungno Kawlgam ah hong lan kik a kipan a sihlawh mi 34 pha khin cih thu kiza hi. July ni 8 ni ciangciang misi 31 pha khin a, ni 9 ni-in Zangkong le Pagu ah mi khat tuak sih beh ahih manin misi 34 pha ta ci hi. July kha ni 9 ni ciangciang gambup ah hih H1N1 tawh kisai mi 517 kisit khin a, tua lakah mi 186 in H1N1 lungno nei ci hi. A sisa 34 te lakah 27 pen Zangkong pan, thum pen Irrawaddy pan, nih pen Sagaing pan, Mon le Pagu pan khat tuak hi-in, misite a tamzaw pen uham khinsate le naupang lawlaite banah sikhum, sikhang le lungtang natna neite hizaw pian ci uh hi. Kawl kumpi le Karen makaite thu kikum. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam bup kilemna thukimna NCA maban kizop theih lohna tawh kisai Kawl kumpi le Karen makaiten thu kikupna July kha ni 9 ni-in Zangkong ah nei uh cih thu kiza hi. KNU in NCA a nusiat khit a kipan maban a kizom thei nawn lo ahi hi. Tua khit tutung a kimuh uh pen a giatveina hita hi. Kawl kumpi tang a kihel U Zaw Thi in a genna ah maban kizop theih lohna pen a lang nih in mawhpuak a kinei hi. Maban zop theih nading ka lunggulhte uh KNU te kiang gen ung. Amau lunghimawhnate zong theisiam ung. Tua lunghimawhnate bangci kantan ding cih kikup ding hi ci-in mediate tungah gen hi. Zangkong ah lungphona kinei ding thupuak Pu Thang Bawi. Paletwa gam le Rakhine gam ah Rakhine galkapte le Kawl galkapte kidona a tawpsan nadingin Zangkong ah lungphona Zangkong a om Chin mipi in nei ding cih thu kiza hi. Lungphona pen July 13 ni-in nei ding uh a, zingsang nai 10 in Aung San Stadium mai meileng khawlna mai-ah mipi kituah dingin tua pan City Hall mai dong lamsiau ding ci uh hi. City Hall mai-ah thugenna zong nei ding uh a, hih lungphona ah makai khat ahi Salai Ceu Bik Thawng in a genna ah Rakhine gam le Paletwa gam ah Chin galtai mi 8000 bang om ta hi. A manlangin kikapna a khawlsan nadingun a lang nih un i ngen hi ci-in gen hi. Meiteite hawlkhiat ding vai kikupna om, thupuak Pu Thang Bawi. July kha ni 6 ni-in Tamu ah gamsung kilemna ding le daihna a om nading thukikupna bawl uh hi. Tua lai-ah Tamu MP te, CSO te, biakna makaite le khua tuamtuam pan a lunglut mipi 170 val kah uh hi. Tua lai-ah a kihelte lunggulh thu tangkona nei uh a, Meitei singnuai mite Kawlgam kumpi thuneiten a omsak loh ding ngetna nei uh hi. A diakin Tamu gam le Tonzang gamah Meitei singnuai mite kumpi in a omsak loh dingin lunggulhna pulak uh hi. Tua banah mipite in zong hihte deih lohna lungphona neih huai hi ci uh hi. Hih Meitei thautawite omna vai lungkim lohna thu USDP kumpi hun lai-in Tonzang pan MP Pu Neng Khan Pau in Hlutdaw ah a gen ngei a, NLD kumpi hun sungin zong Tamu pan MP khat in gen ngei khin hi. July 17 ni ciang Kawlgam kilok thei kha ding, thupuak Pu Khawm Pau. Galkap kumpi bawl ahi Pingpei thukhun a kici 2008 a kibawl Kawlgam thukhunpi puah palai pawl in ong tung ding July 17, 2019 ni ciang Hlutdaw ah a puahphatna uh sungkhia ding uh a, hoih a sa le hoih a sa lo pawl nasiatakin kinialna om ding hi. Hih thukhun puah palai pawl ah ZCD party pan Chin State aiawh in GS Pu Gin Kam Lian zong kihel hi. Gamdang thuthang. India ah model minthang khat galkap tum, thupuak Pu Thang Bawi. 2017 kum November kha in India ah a ngaihbang pen India's Most Charming Face cih pahtawina a ngah India model minthang khat galkap tum cih thu kiza hi. Amah pen a min Garima Jadhav kici a, kum 25 pha ta hi. Melhoih pahtawina a ngah khit ciangin Italy gamah melhoih kidemna ah a kidem dingin kisam mah taleh galkap ulian suahtheihna laivuan hun tawh kituak ahih manin galkap lutzawk dingin khentat hi. Laipil mahmah ahih manin Delhi University a Saint Stephen College ah sang kah kha hi. India gambup numei ulian sang All India Rank of Officers Training Academy Women ah zong a nihna ngah hi. Tulaitak Lieutenant za ngah hi. Aman a genna ah mihing khat i lawhcin nadingin i thanemnate kitheihhuai hi. I thahatnate le kivaknate i theihzah mahin i thanemnate zong thei leng hoih hi, ci-in gen hi. Motorcycle tawh leitung kimvial Kawlgam mi nihte Russia tungta, thupuak Pu Khawm Pau. BMW motorcycle tawh Kawlgam pan Britain dong tai teng thum khualzin Kawlgam mi nihte July ni 10, 2019 ni-in Russia gam lutta uh hi. Hih cycle hawl mi nihte pen May kha 26 ni Zangkong pan kipankhia uh hi a, tu-in kha khat val ta-in tai 10,000 val hawl khinta uh hi. Russia gam pan Norway gam lut ding uh a, Norway gama om Kawlgam mite in na muak ding uh hi. Hih khualzin mi nihte pen MPRL, ENP company te in sponsor uh hi. Philippines President Rodrigo in China kap dingin US hanthawn, thupuak Pu Khawm Pau. Philippines President Rodrigo in South China Sea pan China te US in hawlkhia a galvan hoih teng uh tawh a lut hun ta hi ci-in July ni 8, 2019 ni-in genkhia hi. A zenzen in US te South China Sea ah lut in gal a do leh kei zong ka lut pah ding a ka huh ding ci-in gen beh hi. Philippines pen China tawh South China Sea kituh gam sagih lakah khat ahi hi. US gam sungah lungsim damlohna hangin kithah kisuamna tam ci-in NTAC in tangkokhia. Thupuak Pu Khawm Pau. NTAC kici US gam sung kilauphawnna lam encik thuneite in 2018 kum sung kilomthahna state 18 sungah 27 vei om in mi 91 si in 107 liam ci-in tangkokhia uh hi. Tua banah hih kilomthahna i seh thum suah seh nih pen lungsim lam damlote gamtatna hi a, seh khat pen migilote suamna hi ci-in July kha ni 9, 2019 ni-in thusuah bawlkhia uh hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en le tha hong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi.